Iti DAMDAMAG CORDILLERA number coding scheme para kadagiti private vehicles maipatungpal iti Baguio City. Bayat anay laylayon ti panakilaksid dagiti public utility vehicle. Ken 2026 World Skills Cordillera Regional Skills Olympics nang rugin. Kanayunan a detalye iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti Baguio City, naisubli itan ti number coding scheme para kadagiti private cars, bayat a temporaryo ang masuspende ti number coding kadagiti public utility jeepneys manipod April 27 aging May 27, 2026. Ti exemption para kadagiti PUJ ket temporaryo a relief measure a nairanta ang mangipaay iti flexibility para kadagiti operators ken drivers bayat ti panangsaranget ken panagsublida manipod iti epekto ti agtultuloy a krisis ti petrolyo. May palagi pa temporaryo anong suspende ti number coding scheme ti syudad para iti amin a klase ti lugan idi April 8 aging April 24, 2026. Kasungbat iti karit iti transportasyon gapo iti panagnato ti presyo ti petrolyo. Nang rugin ti 2026 World Skills Cordillera Regional Skills Olympics ti Technical Education and Skills Development Authority Cordillera. Panggap ti Regional Skills Olympics ng itandudo ti skills development, babaan ti panangipakita iti kangatuan a level ti kabailan kadagiti agad-adal iti TVET, ken dagiti skilled workers iti rehiyon. Dagiti nabaligi ang makisalipon no demonstrators ang makapasa kadagiti kasapulan a pagalagadan iti tunggal skills area, ket maddaan iti gundaway ang mangibagi iti Cordillera iti TESDA National Skills Olympics, amay sa adalan para iti isusurok iti ASEAN kan Global Skills Competition. Naduktalan ti Municipal Trial Court in Cities a guilty dagiti individual iti unlawful entry, kalpasan nga impakita dagiti ebidensya a nakipasutda iti saan nga otorisado nga isusurok iti maysa a pasdek, iti uneg ti Baguio Animal Breeding and Research Center. Ti kaso ket ti maod manipod iti maysa nga insidente iti October 7, 2022. Idi simrek ti maysa a grupo dagiti individual iti lugar ti Bob RC ken nang sakop iti cottage a masarakan iti uneg ti center. Iti dayta at tiyempo, nasiraan ti lugar ken kontrolado ti gobyerno. Awan ti otoridad ti grupo a sumrek ket persada a nakastrek. Agpada ang naduktalan ang nakabasol dagiti akusado iti other forms of trespass ken nabilindang agbayad iti multa. Iti Tabuk City, may basar iti datos dagiti masaknan nga opisina, dimanon iti 17 road crashes incident na ilista ita first quarter. Kadawyan kadagitoy ket pakairamanan ti motorcycle. Ken ti kangrunaan a rason ket gapo iti human error manipod iti alcohol intoxication, distracted driving, napartak a panagmaneho, overspeeding ken dumapay. Nupay awan ti pimusay kadagiti aksidente, agbalballa aglatta dagiti otoridad a suruton dagiti traffic laws ken nagbalin an naridam iti panagmaneho. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.